Ҫулла ҫумӑртан кӳленчӗк пулать, хӗлле юр ҫусан купа. Утса ҫӳреме те йывӑр. Ялта пурӑнакансем кил умӗсене хӑйсем хыраҫҫӗ пулсан, хулари нумай хваттерлӗ ҫурт таврашне юртан тасатасси вара дворниксем ҫине ӳкет. Ҫапах вӗсем ӗҫ йывӑррине пӑхса тӑмасӑр ӑна юратса пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 10-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи 48-мӗш ҫуртра пурӑнакансем юр ҫунине сисмеҫҫӗ те, мӗншӗн тесен унта тасалӑха тытса тӑракан Вера Иванова хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗн пурнӑҫлать. Юр ҫунӑ вӑхӑтра питӗ ир тухас пулать ӗҫлемешкӗн. Юр нумай, ӗҫ нумай. Ҫамрӑксем ытлашши ӗҫлесшӗн мар дворник ӗҫӗсенче. Вот ҫавӑн пирки питӗ нумай участоксем ӗҫлетпӗр. Кунта пирӗн подъездра ҫумалла, тасатмалла, мусор кӑлармалла, урам тасатмалла. Веҫ пирӗн ӗҫ, пирӗн ӗҫ. Ҫурт таврашӗнчи илем пӗтӗмпех хӗрарӑмран килет. Ҫуллахи вӑхӑтра та ӗҫӗ сахал мар. Урам шӑлас пулать, кустарниксем касмалла, ҫулмалла, также чечекӗсем унта пӑхас пулать. В общем, ӗҫ нумай. Ҫын епле, юлташӗсем те ҫапла теҫҫӗ халӑхра. Вера Иванована Ҫӗнӗ Шупашкарти 10-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи 48-мӗш ҫуртра пурӑнакансем те хисеплеҫҫӗ. Ун ҫинчен ырӑ сӑмах ҫеҫ калаҫҫӗ. Пирӗн дворник Вера питӗ ӗҫчен, тирпейлӗ хӗрарӑм. Ирех тухать, виҫҫӗре, иккӗре каҫхине тухать. Тӗттӗм, только лампочка анчах ҫутатать. Вот. Вӑл все равно ӗҫлет. И ӑна пулӑшма ывӑлӗ чупса тухать, юлташӗсем, соседкӑсем, вот, соседсем. Анчахрах вот пӗр тӑват-пилӗк кун каялла ҫамрӑксем тухрӗҫ. Пӗтӗмпех арҫын ачасем. Вера Иванова ывӑлӗшӗн ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче. Ачине те ӗҫпе туслӑ пулма вӗрентет. Мӑшӑр пулӑшни те ӗҫе ҫӑмӑллатать тесе палӑртрӗ хӗрарӑм калаҫӑва вӗҫленӗ май. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Николай Марков, Игорь Зверев, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.